No nii, vaatan mu selja taha. Seda autot olete näinud. Te olete näinud seda mitmeid kordi, kuidas mootorit Kaspar tegi, kuidas Tõnis Altechit pani, kuidas esimene käivitus oli, mis draamad seal olid. Ja nüüd siis mina olen selle autoga Dünos. Ma olen teinud siin põhimõtteliselt päev otsa tööd. Sain auto häälde, kõik toimis. Nüüd on vaja veel käigukastiga tegeleda, sest et selle käigukasti seadistus on omaette teema. Ja vaatame seda, ühesõnaga homme võtab auto maha ja annab Tõnnile lasta natuke näpib seda käigukasti softi ka ise. Vaatab seal andurite ja rõhkude asjad üle ja siis saame tänaval ta seadesse panna. Praegu hetkel shift pointid ma sain korda, tegin taga siis põhjagaasi tõmbeid, vahetas kõik käigud ilusti ära, vahetab ilusti alla. Ja mis peamine, mootor on hääles. Mootoril on siis praegu ma konvertisin mootori hobujõuks 304 hobujõudu, 415 newtonmeetrit. Ratas tegi ta 291-2, nii et väga suur kadu ei ole. Ja ilus ühtlane graafik vabalt hingavana veab väga kõrgele. Praegust on pandud piiraja 5800, 5900. Ja kui nüüd saaks selle mootoriga, ja need kepsud lubaksid ja kõik see sisemine osa seal mootori sees lubaks, siis võiks minna vabalt 7000 nii, et mootor hingab, sest et kaaned hingavad hästi ja tundub kohe, kuidas ta üleval nagu hakkab laulma. Aga siis tuleb see mootori piire ja kogu pidu lõpeb. Aga nii, võtame üks otsa kokku. Ma näitan teile veel siis, kui auto on juba tänaval, näitan seda ka, kuidas ta sõidab ja siis võtame juba järgmise auto.